Tsib ua nram qab cooj qaib mas zoo nyob tiag tiag. Pom ib tug neeg uas tawm lub teeb liab pliv liab piv tawm plaws sab nraum qab cooj qaib nraud. Ces no tus kab kab teeb ntawd ces txawm yog kuv tus hluas nraug ntag na. Ces nws txawm tib laim teeb no has pom kuv ces kuv ntes ntes qaib nyob rau hauv cooj qaib. Ces nws hais rau kuv hais tias, Koj ntes qaib los? Kuv tias, Aw, kuv ntes qaib os. Lig lig lawm thiab es koj puas kam kuv los pab ntes koj cov qaib? Kuv tias, Tau kawg, nkag los rau hauv no mas. Ces nws txawm nkag kiag los ces nws muab kiag lub qhov rooj qaib ntawd kaw nkaus kiag ces nws txawm txav los ze rau kuv na. Ces nws muab kuv puag kiag rau nws lub xub ntiag ces nws txawm cev kiag nws sab tes tuaj khawm kiag kuv nraub qaum. Tuaj khawm kiag kuv nraub qaum ces muab kuv nraub qaum xuas kiag puag pem xub pwg no ti nkaus ntawm kuv lub duav. Ces kuv hnav ib xuv niag pw xwb ua ib xuv ntev ntev txij hauv caug. Ces no nws txawm muab kuv khawm kiag ces wb sawv ntsug lawm na thaum no. Ces nws thiaj li cev kiag nws sab tes tuaj kiag hauv kuv sab pob tw los yog hais tias hauv kuv daim qab kaus poom hauv tuaj mus xuas kiag kuv lub pob tw. Ntuj pub wb rov los sib ntsib dua lawm. Wb tau sib ntsib zaum no ces nws ua kom nws txaus siab txaus ntsws. Thaum no nws yeej hais txhij hais txhua rau kuv thiab ces ua rau kuv lub siab muag. Ces thaum no kuv xav xav thiab kuv thiaj hais tias ua li ntawd los tau. Nws muab kiag nws sab tes coj los kov tsuag tsuag kuv lub pob tw tag ces txawm muab kiag kuv lub kaus poom ntawd yawm ti nkaus kiag puag saum kuv lub mis. Ces nws txawm muab kiag nws sab tes coj mus zuaj tsuag kuv lub mis tag nrho ces nws txawm muab kiag nws lub qhov ncauj coj los npuav kiag kuv lub ces coj los hnia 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 tag nrho kiag. Nws thiaj los muab kuv hnia tsuag tsuag kuv tej me caj pas, yaim tsuag tsuag kuv tej me caj dab, noj tsuag tsuag kuv tej mis. Nws hais rau kuv hais tias ntev kawg nkaus li tsis tau noj kuv lub mis thiab tsis tau xuas kuv lub mis. Xuas mas ntuj, zoo nkaus li tseem zoo kov tshaj thaum i thiab ib nyuag yaim me ntsis xwb los ua rau nws khoom mas tawv tawv kawg nkaus li. Thaum no ces nws muab kuv xuas tsuag tsuag ces peb muaj ib lub niag nyuam tsev cooj qaib me me ntawd thiab ne yom. Ces nws cia li coj kuv mus teem kiag ntawm peb lub cooj qaib ntawd ces kuv khoov kiag ces kuv tuav kiag uas tus ntaiv uas teem rau qaib nce rau saum cooj na. Ces kuv khoov kiag rau ntawd ces nws muab kuv daim kaus poom yaws kiag. Nws muab kiag kuv lub ris hle kiag pov rhees hauv av ces nws muab kiag nws tus me noov coj los ntxig kiag tom kuv pob tw tuaj nkag plho rau kuv lub qhov. Ces kuv hnov mas zoo nyob tshaj plaws, nws tus me noov mas kub lug tshee na laim mos nyoos hauv. Mas nws yog ib tug txiv neej uas tsis tau muaj poj niam dua thiab los yog hais tias tsis tau siv nws qhov khoom heev heev, mas ua rau nws muaj muaj zog kawg nkaus thiab nws cov nab xwab hauv los tsis tau xiam tawm sab nraud zoo li cov neeg muaj poj niam ua mus tas li. Ces cov nab xwab ntawd nws tseem ntau ntau thiab muaj muaj zog heev na. Ces nws muab coj los tshum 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 ko ob peb teg xwb, ces tawm plaws kiag cov me kua ntawd txuas ntxos nkag kiag rau kuv lub qhov tag nrho xwb ces kuv hnov loog zus ho zoo nyob tshaj plaws. Kuv mas qi muag nti mas kaus hniav tom dib ncauj tag. Nws muab kuv ua kiag li ntawd ces kuv yeej cev kiag kuv ib sab tes coj los mus xuas nws ob lub noob qes tas li na. Nws txawm muab kiag nws tus noov coj los tsij rau kuv qhov khoom es los xoom mos nyoos lawm, los kuv yeej tseem cev tau kuv ib sab tes coj los zuaj nws ob lub noob tas li. Ces thaum no wb sib ua tag li ntawd ces wb txawm tham mus tham los ib pliag ces rov qab muaj siab dua thiab lauj. Rov qab muaj siab dua thiab ces nws txawm rau kuv hais tias ua li ntawd ces thov nws ua ib teg ntxiv. Kuv tias kav liam, wb lam yuav li no xwb es wb txhob ua lawm. Los nws rau kuv tias thov ib teg thiab mas zoo nkaus li rov ua tag los xav ua dua. Es koj puas paub hais tias koj yog tus neeg kuv hlub, es kuv yuav ua npaum li cas los kuv nim tsis hnov kuv lub zog ntaug. Ces nws ua nws tej me kua muag ces ntws nto ntws nto rau kuv thiab ces kuv tias ab, tam tseeb no ntev tag npaum no mam tau ntsib ib zaug xwb. Ua los ua thiab seb yog hais tias nws tseem ua tau ces yeej mam ua xwb ntag. No kuv muab sim mus sim los lawm cov noov txiv neej muaj poj niam thiab cov txiv neej tsis muaj poj niam. Mas cov txiv neej tsis tau muaj poj niam ntawd mas tus me noov mas nws tsis tau ua poj niam heev, mas tus noov yeej khov kho thiab yeej tawv nruj thiab muaj zog tshaj na, kuv yeej hnov tau li ntawd na. Ces thaum no kuv xav hais tias zoo nyob tag npaum li no thiab ua los ua thiab seb, es twb tsis yog hais tias yus nco nws xwb, nws los twb tseem nco nco yus kawg nkaus li thiab muab kiag rau thiab xwb ntag. Ces wb rov ua kiag ib teg ces thaum no ces hauv peb lub cooj qaib hauv mas wb txawm cog tau ib tsob niag xyoob cog thiab. Ces thib no ces kuv hais tias wb hloov chaw, Nws tias, Es yuav hloov chaw mus rau qhov twg? Kuv tias, Lub cooj qaib ko nyob ze qhov rooj ko zog lawm, es los wb mus ua tom tsob xyoob no thiaj ib nyuag nyob deb zog. Thib no ces kuv pw kiag rau hauv av ces nws tuaj sab saud. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv nrhab dav dav ntag. Kuv muab kuv ob sab ceg nrhab dav dav tag zog ces thaum no nws mam los yaim kuv ib tog zuj zus. Mas nim muab nrhab hlo mas muab yaim mus yaim los ua nws tej plaub mas du lug. Ua nws yus tej plaub mas ntub ntsuav ntub me qaub ncaug mas tsw nws tej me pas ntxiag xwb ntag. Thaum no nws muab kuv yaim li no tag nrho ces nws rov qab ntxig kiag rau hauv. Ces npaj no ces nws maj mam xoom lawm xwb. Kuv hais rau nws hais tias, Ua cas koj ho tsis xoom kom ceev? Nws rau kuv tias npaj no ces nws yuav maj mam xoom, es ua tib zoo mloog es seb yuav zoo nyob kiag qhov twg tuaj, yuav zoo nyob rau hauv los yog rau saud tuaj kiag, es yuav khaws cia mus tag ib sim neej. Thiab tsis tas li ntawd yog zaum kawg lawm xwb es nws maj mam ua mloog, es thiaj li yuav cim tau kuv txoj me kev zoo nyob thiab kuv txoj me kev hlub muab rau nws. Ces nws maj mam tshij maj mam rub maj mam thau xwb ces wb ua ntev tsawv thiab. Ces nws cov me kua xis neej ntawd thiaj li ntws si ntws si los, ces kuv tsis pub nws thau lawm. Kuv hais tias, Txawm hais tias teg paj tas koj twb tso rau hauv lawm los teg no thov koj tso thiab. Es xam hais tias ua pub rau kuv los yog hais tias kuv ua pub rau koj, es muab koj ob peb teev dej no tso rau kuv lub cev, ho kuv ho muab kuv lub cev pub rau koj tso rau hauv thiab, es cia koj mloog txoj kev zoo nyob thiab kuv mloog txoj kev zoo nqis ntawm koj thiab kuv txoj kev hlub. Ces wb sib ua tag ces ntuj, thaum no wb rov los kuv xauv kiag lub qhov rooj qaib. Nws rov los mus tsev lawm mas hmo ntawd kuv los pw mas kuv mas, ces kuv zoo siab hlo hais tias tiam no kuv tsis tau los nws twb yog thawj tug hluas nraug hauv kuv lub neej thiab kuv tau nws txhua tsav txhua yam ntawm nws tus kheej. Es txawm lwm tus tau los tsuas yog kheej kuv qub lawm xwb, es kuv tsis tau nws los kuv zoo siab lawm. Tiam no txawm tsis tau ua nws poj niam, txawm yuav khuv xim nws npaum twg los kuv twb tau tag txhua tsav txhua yam uas kuv xav tau.